Elhamdülillah, thumma elhamdülillah. İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu felâ mudille leh ve men yudlil felâ hâdiye leh. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'uh, innallaha ma'allezine ittaqav vellezine hum muhsinun, qâle Allahu teâlâ fi muhkemi kitâbihil kerîm, Bismillâhirrahmânirrahîm, Allahu veliyyullezîne âmenû, yuhricuhum mine'z-zulumâti ilen-nûr, vellezîne keferû evliyâuhumut-tâğût, yuhricûnehum minen-nûri ilez-zulumât, ulâike ashâbun-nâr, hum fîhâ hâlidûn. Sadakallâhu'l-azîm. Sayğılı ve muhterem Müslümanlar! Adem aleyhisselâm yaratılğan künden başlap, şeytan Ademge qarşı duşman oldı ve qıyametke qadar öz ordusınen, öz askerlerinen beraber insanlarnı doğru yoldan çıqaracağına söz berdi ve sözünde sadıq qalacağına da yemin etti. İnsanlarnı yoldan çıqarmaq içün Bütün yollarnı ve bütün vesilelerni qullanğan şeytan insanlarnıñ eñ büyük duşmanı oldı. Yüce Alla Quran-ı Kerimde bizlerni böyle tenbiyeley, Ey, insanlar! Allahnıñ vadesi, yani Allahnıñ vergen sözü kerçektir. Dünya ayatı sizlerni aldatmasın. O, kibirli, şeytan, Allahnıñ rahmeti meselesinde sizlerni aldatmasın. Şübesiz şeytan sizniñ duşmanıñızdır. Aysa siz de onı duşman olıp qabul etiñiz. O, peşinden ketken kimselerni tek ceennemge alıp barır. Fatır suresi beş ve altıncı ayetleridir. Sayğılı musulmanlar! Qıyametke qadar insanlarnı doğru yoldan şaşırtacağına söz bergen şeytan, asırlar içinde insanlarnı şaşırta-şaşırta büyük tecribe qazandı ve insanlarnıñ zayıf noqtalarını ögrenip, ep o taraftan yaqınlaşqandır. Alla şeytannıñ insanları şaşırtmaq içün bir yerde oturmayacağını ve bunıñ içün çeşit yollarnı qullanacağını bizlerge şu şekilde Quran-ı Kerimde haber bere. Ant olsun, olarnıñ ögünden, arqalarından, sağından ve solundan kelecem, ve sen olarnıñ aralarında pek az şükür etken kimseler körersiñ, dep ayta şeytan. Allah Taalâ da şeytannıñ sözlerinen bizler, bizlerge Quran-ı Kerimge, Kerimde, işte, uyarmaqtadır. Aziz musulmanlar, bizlerni doğru yoldan çıqarmağa çalışqan, aramızğa fitne kirgizip, yayğan şeytan bir tek özü degildir. O, öz askerlerinen beraber musulmanlarğa ve iman, imanğa qarşı cenk açtı. Allahqa teslim olğan kimseler ise Allahnıñ dinini yaymaq içün çalışalar. Yüce Mevlâmız Quran-ı Kerimde şöyle bizlerge haber bere, İman etken kimseler Allah yolunda cenk eteler. Kâfirler ise tağutnıñ, şeytannıñ yolunda cenk eteler. Aysa siz şeytannıñ askerlerinen cenk etiñiz. Şübesiz, şeytannıñ ayneceligi pek zayıftır. Nisa suresi, 76-ncı ayet kerimesidir. Bizler şeytannıñ fitnelerine uymayıp, onıñ askerlerine qarşı bütün küçümiznen qarşılıq bermek kerekmiz. Çünki bizim duşmanımız yuqlamay ve daima birlik, birlik-beraberligimizge zarar ketire. Bu duşmannıñ başında ise caillik ve imansızlıq tura. Hutbemni hutbeniñ başında oquğanım ayetniñ mealinen bitirmek isteyim. Rabbimiz Quranda şöyle buyura, Allah iman etken kimselerniñ dostudır. Olarnı küfür qaranlıqlarından imannıñ nuruna çıqara. İmansızlarnıñ dostu ise tağuttır, şeytandır. Olarnı da nurdan qaranlıqlarğa çıqara. Olar ceennem ateşiniñ halqıdır ve anda daima qalacaqlardır. Öyleyse, muhterem musulmanlar, Cenab-ı Allah cümlemizni tağut yolunda degil, Allah yolunda yaşağan, öz ömrüni Allah yolunda feda etken ve birlik-beraberlikten ayrılmağan qullarından eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ablağen nizâm, kelâmullâhil melikil azîzil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhir-Rahmânir-Rahîm. Yâ eyyühellezîne âmenû, in câekum fâsıkun binebe'in fetebeyyenû, en tusîbû kavmen bicehâletin fetusbihû alâ mâ fealtum nâdimîn. Sadakallâhul-azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safî. Ve kâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ Muhammed kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed kemâ bârekte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme vardı anil erba'atil hulefâ seyyidina Ebi Bekrin ve Umera ve Usmane ve Ali zevi's-sıdqi vel-vefâ ve anil ensâri vel-muhâcirîne ve't-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne vel-mu'minât vel-muslimîne vel-muslimât el-ahyâi minhum vel-emvât bifadlike ve rahmetike inneke semî'un qarîbun mucîbud-da'vât. Birahmetike. İbâdallah, İnnallâhe ye'muru bil-'adli vel-ihsâni ve îtâi zil-qurbâ ve yenhâ 'anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi ye'izkum le'allekum tezekkerûn. Oquğanım ayette Yüce Allah buyura ki, Şübhesiz ki, Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat berir. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun!